Лӕг кӕм райгуыры, уыцы хъӕубӕсты фылдӕр фӕуарзы. Хъӕууон хӕдзарады институты куы ахуыр кодтон, уӕддӕр-иу ацырдӕм куы ркастӕн, уӕддӕр дзы-иу мӕнӕн мигътӕ куы бадти, уӕддӕр мын-иу ам, цыма ахӕм мын ӕнцондӕр уый, афтӕ мӕм-иу касти. Ам Бӕтӕхъойы хъӕуы ам райгуырдтӕн ӕмӕ зӕронд хӕдзӕрттӕ уыдысты. Ӕмӕ зиоды райхалӕм сӕ зӕгъӕм ӕркалдысты мӕ ӕртыккаг курс ахуыр кодтон хъӕууон хӕдзарады институты. Мӕ иу лӕппутӕ дӕр мемӕ ахуыр кӕй кодтон, фӕлӕ ам нӕ сыхӕгтӕ дӕр иууылдӕр мӕнӕ ирон адӕм зиумӕ куыд кастысты, афтӕ дыууӕйӕ уайдты, ӕртӕйӕ уай мӕ ссӕдзгӕйттӕ байстам. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕртӕмӕй мӕ хӕдзӕрттӕ скодтон ӕмӕ афтӕмӕй. Мӕ мадимӕ дыууӕ баззадыстӕм мах дӕр ӕхсайӕвдӕм азы авд бинойнагӕй баззадыстӕм дыууӕйы. Мӕ фыд амарди, мӕ хистӕр ӕфсымӕр амарди, ерыс мӕ фыды нӕ хъуыды кӕны, цӕмӕй мыл цыди, афтӕмӕй амарди уый дӕр. Мӕ фыды мад, мӕ фыды фыд зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр мах ирон адӕм стӕм. Мӕ фыды фсымӕртӕ, не рвадӕлтӕ, уыдон дӕр тынг фӕкарст уыд, мады рвадӕлтӕ дӕр афтӕмӕй хуыцауард стӕм. Мӕн нын чи суг ласта, чи, чи крой, крой сымбӕласта, афтӕмӕй хуыцауард стӕм. Цард цард цыди, фӕлӕ ирон адӕм кӕрӕдзимӕ фӕкӕсынмӕ рагӕй дӕр афтӕ уыдысты, мӕ сын абон дӕр сӕ бузныг дӕн хуыцау стӕм. Ирон адӕммӕ ахӕм хабар уыди, мӕ-иу сылгоймаг уый ӕфсинӕй кӕстӕртӕм лӕвӕрдта уыцы хабармӕ, та хӕдзары хъуамӕ ртӕ чъиримӕ кӕнай. Уый та куыд у? Рагӕй-рӕгмӕ дӕр уый баззад ирон адӕммӕ. Нӕ ирон ӕртӕ кӕрдзын ӕртӕ чъирийы хъуыстгонд куысты зӕххы къорийыл алырдӕмты дӕр, уӕд афтӕ хуыцауард стӕм. Ме бынтондӕр аслам кӕнӕм ӕртӕккӕ заман сиой. Мӕ хорз нӕу хой. Йа Хуыцау дӕ хорз уӕд, Хуыцауы фӕрцы нӕ низ нӕ маст уӕд куыд кӕна ӕмӕ дзы йӕ хорздзинӕдтӕй хайджын алчидӕр куыд кӕна, ахӕм арфӕ уӕд. Нӕ рафӕлдисӕг дӕ ӕмӕ нын рӕсугъд амонджын бонтӕ куыд кӕна, Хуыцауы фӕрцы ахӕм арфӕ уӕд. Бинонтӕ, бинонтӕ куы уӕд бинонтӕ вӕййы хистӕр Ӕмӕ Иосиф хистӕр чи у, уый цы уынаффӕ кӕны, уый ӕппӕты разӕй дӕр хистӕрӕй райдайы нӕлгоймагӕй, фӕлӕ ма дзы сӕйрагдӕр хӕс та уый у, ӕмӕ Иосиф бинонты нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг вӕййынц ӕмӕ уыдон кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд хуыцауарзтӕн уыцы дыууӕ адӕймаджы мӕнӕ ирон адӕммӕ хӕхтӕ дӕр афӕлдӕхсты, зӕгъы. Сӕйраг хабар уый у. Ӕмӕ Иосиф уынаффӕ кӕрӕдзиуыл куы бада, уӕд сӕ цорд дӕр раст фӕндагыл уыдзысты, хъуыддаг арфӕ дӕр раст раст уыдзӕни. Ер цӕмӕй бинонты фарн фӕфылдӕр уа, стӕй адӕм кӕрӕдзийы мбарой, уый тыххӕй уыцы ирондзинад дӕр, фӕлӕ дзы ӕппӕт разӕй дӕр кӕмфӕнды куы ауд, куыст у сӕйрагдӕр. Сӕйрагдӕр бинонтӕн нӕлгоймаг чи уой, бинонтӕн хъуамӕ цыдӕр хӕсса ӕмӕ куыст хъуамӕ уа. Сылгоймагӕн дӕр, нӕлгоймагӕн дӕр фылдӕр фылдӕр хатт нӕлгоймагӕн, ӕмӕ йӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр фарста уый. Ӕмӕ Иосиф фарста лыггонд куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъуыддаг хуыздӕр уыдзӕни, ӕмӕ кӕрӕдзийы дӕр хуыздӕр ӕмбардзысты. Алы кӕстӕр, кӕстӕр бинонты дӕр хицӕнӕй цӕрын фӕфӕнды цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Фӕлӕ дзы иой дӕр бинонты хсӕн кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд ӕй бамбардзысты, уымӕн ӕмӕ алкӕй дӕр зӕрондгӕнӕн хъӕуы. Ӕмӕ ӕз мӕнӕ куы фӕарфӕ кӕнон, уӕддӕр афтӕ фӕзӕгъын, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд мӕ ды дӕ хистӕрӕн, цы арфӕ дӕ ракодтай, дӕхи дӕр кӕддӕр хистӕр уӕвын хъӕудзӕн, ӕмӕ уый хъуамӕ кӕстӕртӕ хъуыды кӕной. Ӕмӕ йӕм уыцы хъуыды куы уа, кӕддӕр зӕронд кӕндзӕн иуи дӕр ӕмӕ йыл хъӕудзӕни, зӕгъы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕрдар уымӕн у хъуыдыгӕнӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фӕраздзӕни хистӕртимӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы кӕстӕры цӕрӕнбон бирӕ уыд, сӕ хистӕрты фарсмӕ чи балӕууы, ӕмӕ уыдонӕн кӕстӕриуӕг чи кӕны. Тынг дис мыл фӕкӕнынц хуыцауардыстӕн ӕмӕ мӕнӕ еры цӕстӕй куы нӕ уынай, уӕд ӕз афтӕ мӕм мӕнӕ мӕ афтӕ куы сдзурын, уӕд иу ныхас кӕны, дӕ бон хорз. Ӕмӕ дзы иуы куы нӕ базон, уый базонын бирӕты, фӕлӕ мӕнӕ исты ма зӕгъын ноджыдӕр зӕгъын ме базонын уыд се ппӕты дӕр афтӕ. Алло? Ойтан, Залина ды ӕмӕ иннӕтӕй хистӕртӕй никӕйуал фестад, иннӕтӕй никӕй. Ӕнӕ цӕстытӕй куыд ахуыр кодтон, уый мӕ чызг чи у, уый 8 азы мӕнимӕ фӕтухӕнтӕ кодта, афтӕ мӕ амыдта. Уый дӕр мӕ ахуыр кодта, фӕлӕ ам фӕндӕгты базыдтон, стӕй мӕнӕ нӕхион дӕр амимӕ уӕд мӕ сӕ нӕ фӕхъыгдарын сыстым мӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг о, ам уырдӕм дӕр, алы ранмӕ дӕр, ам сӕрдтӕмӕ дӕр бадынмӕ цӕуын. Германы зианмӕ искуыдӕм куы фӕцӕуынц лӕппутӕ, уӕд, уӕд мӕ машинӕйы дӕр аласынц, уӕддӕр мӕ нӕ уадзынц ам, цӕмӕй мӕхимӕ ма хъусон, уый. Цинмӕ дӕр, зианмӕ дӕр мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд сарӕзтам. Мӕнӕ ам мӕ сыхаг у ме мгар Хъараты Батыраз, мӕ мӕ нӕ уадзы, Хуыцау ардыстӕн алы хатт дӕр. Уӕдӕ иннӕтӕ Уырызмӕг Алыккаты астӕумӕ ма мӕ хостӕ дӕр. Мӕнӕ мын ацы хъисын фӕндырмӕ дӕлӕ фӕндыр дӕр Уырызмӕг балхӕдта. Тӕгайы комӕй цардагур фӕцыди, хой, Дӕргъӕвсы хъӕуккаг Къубалты Батыр, ой. Мӕ номы бӕрӕджы фырт мӕнӕ Зелим Уататы, уый та мын мӕнӕ тренажертӕ ласта дыууӕ. Ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕ беговой дорожкӕ чи у, уый мын куы нӕ уыдаид, уӕд афонмӕ мардаин. Ӕппындӕр тӕлфгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд хъуамӕ кӕм хъуамӕ стӕлфай? Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Уырызмӕгӕн дӕр ӕмӕ Зелимӕн дӕр. Уӕртӕ мын иу рдхордимӕ мӕ иу хатт фӕрсы, цӕй цӕра, куыд дам ды? Мӕн загъта, зӕгъын, иу минут ма, зӕгъын, дӕ цӕст бацъынд кӕ ӕмӕ базондзынӕ, уӕд куыд дӕн, ой, Хуыцау ардыстӕн. Хуыцауӕй ма кӕмӕн бавзарын кӕнӕд, фӕлтау ын дӕр исты хъуаг у, мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъын ӕз. Вот, ӕркуы нӕ уынай, уӕд Дӕ сыхӕгты нӕ уыныс, де фсымӕрты нӕ уыныс, дӕ кӕстӕрты нӕ уыныс, дӕ уарзон адӕмы нӕ уыныс. Ой, цавӕр цард у, афтӕ дӕр Хуыцауардыстӕн. Фӕлӕ уӕддӕр лӕг сомбонмӕ цӕмӕдӕр фенхъӕлмӕ кӕсы, кӕд кӕд рауайид зӕгъ ма кӕд лӕг фенид. Это мастерство, мастерство и опыт, в общем-то, который годами наработан. Фӕлӕ нӕ кӕм и, куырмыты Уӕлӕ Павленко уынджы уым цавӕр хорз адӕм и, цавӕр стӕн уым ис. Мӕ ма дзы ахӕм лӕг дӕр уыди, райгуырди куырмӕй, Сашка Александр Иванов. Ӕмӕ йӕхӕдӕг музыкӕ тетте йӕхӕдӕг фыссы, ӕрбахъуыды кӕны. Ӕмӕ мын загъта афтӕ, компьютер лӕууыны, ӕмӕ дын мӕнӕ афтӕ клавиатурӕ, ӕмӕ дын клавиатурӕ дзуры. Куы рхӕцай, уӕд а, б, нӕ мӕ фыссыс, ӕмӕ та дын уый дзуры, мӕ дам дӕ фыссын дӕр сахуыр кӕндзынӕн, зӕгъы. Фӕлӕ нӕ нал схӕццӕ дӕн, фӕлӕ сын сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд мӕнӕ ам районы куырмыды центрӕн дӕр мӕнӕ республикӕйы уым сыгъзӕрин адӕм. Иордӕм куы ссӕуай, уӕд дыл афтӕ цин кӕныс, стӕй дзы уым адӕм лӕг дзуры йӕхи хуызӕттимӕ. Уым мӕнӕ бынтон куырмытӕ дӕр ис, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр цыдӕр ныхӕстӕ, хъуыддӕгтӕ, арфӕтӕ ӕмӕ ахӕм мӕ мӕ зӕрдӕмӕ иом тынг фӕцыди. Ӕмӕ ссӕудзынӕн, ӕвӕццӕгӕн та, кӕд мӕхи та ласын кӕнин. Мӕнӕ лӕппу дӕр ӕркусын райдыдта, чындз дӕр кусы, чызг смой кодта, ӕр мӕ бамбар дӕхӕдӕг. Границӕ цы адӕм фӕцӕры, уыдон фыдбылызтӕ дӕр фылдӕр фенынц ӕмӕ кӕрӕдзийы дӕр хуыздӕр ӕмбарынц. Уый дын фыццагӕй ӕппӕт разӕй. Стӕй мӕнӕ абон дӕр ӕз дын нӕ загътон, мӕнӕ зиу уа, искӕуыл исты хабар, йӕ хорздзинад зӕгъгӕ, фӕкӕсынмӕ сӕхицӕй сӕрӕндӕр нӕй. Чындзӕй дӕр ӕмӕ лӕгӕй дӕр ӕмӕ усӕй дӕр Хуыцауарзтӕн ахӕм хорз адӕм сты. Уӕлдайдӕр мӕнӕ мах сыхӕм. Мӕнӕ сӕм афтӕ хъару хӕринаг куы уӕддӕрдӕм рауайдзӕн ӕмӕ дын афтӕ мӕнӕ ма ахӕмӕй ахӕрӕтӕккӕ акодтон, зӕгъ. Ӕрдзы абон цы мӕнӕ афтӕ хорздзинадӕй мӕ кӕм ӕркӕсай, зӕгъгӕ, уыдон сты, уӕлӕ уыцы 18 азы ӕсхӕцын кодтой Святой Георгийы аргъуан ӕмӕ та йӕм скодтой ер Алыккаты Уырызмӕг. Уыцы Уырызмӕг та дыккаг хабарӕй уӕлӕ цыртдзӕвӕн скодта, хӕсты чи фесӕфти, уыдонӕн. Стӕй уӕди фӕстӕ мӕнӕ ам Бӕтӕхъойы хъӕуӕй. Куыст нал уыди мӕ фӕсивӕд ӕддӕмӕ куыстмӕ цыдысты чи горӕтмӕ, чи ӕндӕрдӕм ӕмӕ уӕртӕ фӕндӕгтыл афтӕ иу дӕсӕй иом сӕ цыртдзӕвӕнтӕ ердӕр сты мӕ куы фӕцӕйцӕуай, уӕд. Ӕмӕ уӕд та загъта Уырызмӕг, ам скӕнын хъӕуы мӕсыг. Ӕмӕ уыцы мӕсыг скодта уӕртӕ хохаг дурӕй Хуыцарыстӕн Алыккаты Майрӕм ӕмӕ йӕм Валодкӕ дӕр уӕртӕ Алиханы фырттӕ Алыккаты, ой, Алыккаты кохины йӕ уыцы мӕсыг кӕм и, Ӕмӕ дзы скодта мӕсыг ӕмӕ йе рхуины йӕ ном Уастырджийы кувӕндон. Ӕмӕ лӕппутӕ сӕхи фӕфӕдзӕхсынц кусынмӕ чи цӕуы, ардӕм чи цӕуы, уыдон. Ӕмӕ Лодермӕ, Лодермӕ фыдбылыз нал ӕрцыди. Ӕртӕ, ӕртӕ геройы Плиты Иссӕ дӕр мах хъӕуккаг, Бызарты Георги, Ходы Константин ӕмӕ йӕ ацы 300 хӕдзарӕй 300 хӕдзарӕй 250 ӕртӕ адӕймаджы хӕстмӕ ацыди, уыдон фылдӕр дӕр ма дзы уыдысты сӕ пропискӕтӕ йедтӕ сын куы горӕтты йедтӕ уыд. Ӕмӕ уыдонӕй ма хӕстӕй ссыди 68 185 дзы баззад хӕсты ӕмӕ уыдонӕй ӕртӕ герой у Советон Цӕдисы геройты. Зын хабар уый у, ӕмӕ дзы куыст нӕй. Ӕмӕ адӕм лидзынц уӕддӕр. Ер мӕнӕ ам нӕ сыхӕгтӕ, ер мӕнӕ ӕз кӕм бадын, мӕнӕ ер дӕлӕрдыгӕй, мӕнӕ ам Дойаты хӕдзары ничи цӕры, Дауыраты хӕдзары ничи, Татраты, ер мӕнӕ ам нӕ уӕле Батрадз цӕры, ер Батразӕй уӕлӕмӕ дӕр цыппар хӕдзары ничи цӕры. Ахӕмтӕ дзы имӕ горӕты цӕры йӕ куыст дӕр уым и. Ам йӕ фыды хӕдзар, ам имӕ дзы мидӕгӕй дон ис, свет дзы ис, алы хабар дзы ис, газ дын дзы. Уӕд фӕлӕ, фӕлӕ нӕ куыст куы нӕ уа, уӕд хъуамӕ цӕмӕй цӕрай ам. Зӕххытӕ дӕр, нӕ нӕ загътон, зӕххытӕ дӕр кӕйдӕрты сты, сӕ кӕй сты, уый бӕрӕг нал и. Ӕмӕ уыцы зӕххыты се мбис та се ртыццӕгхай мӕнӕ хъӕу куы нӕ райса, уӕд ам цӕрӕг дӕсмӕ азы ма рацӕудзӕн, ма ӕмбис дӕр нал цӕрдзӕн. Гыццыл ркӕсын хъӕуы иом хицауады дӕр, депутатӕй хъуыддаг арфӕйӕ дӕр хъӕуы мидӕг нӕ зӕххӕй цӕрӕн нӕй, стӕй гуыстӕй цӕрӕн нӕй. Ам дӕр мӕнӕ сты хъӕздыг адӕмтӕ, мӕнӕ нӕ амалхъом фӕсивӕдӕй исчи исты куы скӕнид. Нӕуӕдзӕм азы ахӕм уыди колхозы фысфос 8 000-ы, стурвос мины мӕрдӕг уый колхозӕн, йе руйас, йе где-то 2 000 та хъӕуы уыди фысты, стӕй иу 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 мин сӕрӕй уӕлӕмӕ та стурвос, уый та адӕммӕ, мӕнӕ сӕхимӕ. Фӕлӕ хор куы нӕ фта лӕгмӕ быдырӕй, уӕд, уӕд, уӕд фос дӕр тынг зын дары. У кӕцыфӕнды фос дӕр каркӕй райдай мӕ хомыл ӕмӕ иууылдӕр дӕр. Ой дын нӕ хабӕртты. Фӕсмон ницӕуыл кӕн, Хуыцау ардыстӕн, мӕнӕ афтӕ ам колхозы уӕд чи уыдыстӕм, сидзӕр лӕппу мӕ кӕй хъӕуын, зӕгъгӕ, фӕлӕ ам колхозы хицау Фидараты Тамерлан ӕмӕ загъта, Хуыцау стыр зӕгъгӕ, мӕм колхозӕй скодта стипенди, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзары институтмӕ куы рцыдтӕн, уӕд мын ам ӕвиппайды куыст дӕр уыди. Мӕ афтӕмӕй механикӕй сты, уӕд сӕйраг инженерӕй сты, уӕд парторгӕй сты, уӕд колхозы хицауӕй. Онтӕ афтӕ. Стӕй уӕд уый фӕстӕ заман фехӕлди, мӕнӕ афтӕмӕй зын цӕрӕн у. Мӕнӕ тӕккӕ цъуппыл ам дӕр тӕккӕ цъуппыл нӕ зыны. Дур? Мӕнӕ ам. Ис. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ бакомкоммӕ лӕууыс. Вот так. Бахъуыды кодтай. Хосгӕрдӕнтӕ сӕ тӕккӕ хорзӕй у, ӕмӕ йӕ абон райсомӕй куы стай ӕмӕ куы ссӕуай, уӕд уыцы кӕрдӕгыл мӕ хур скӕсы, ӕмӕ кӕрдӕгыл йе ртӕх чи у, хой ӕрттивы мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ стъалытау афтӕ, ӕмӕ дзы лӕг кусынӕй иу не фсӕсти. Ӕмӕ хос кӕрдгӕйӕ цӕнгтӕй кӕрдын нӕ хъӕуы, дӕ цӕвӕг ма цагъд куы уа, ма цыргъ куы уа, уӕд гыццыл астӕуӕй дӕр ӕххуыс кӕ, ӕмӕ хъуамӕ ӕппындӕр фӕллайгӕ ма кӕнай. Мӕ ацы хъӕубӕсты ахӕм лӕгтӕ уыди, мӕхи уыдонимӕ нӕ йед кӕнын, фӕлӕ мӕн ӕндӕр гыццыл ӕнтысти, фӕлӕ дзы ахӕм лӕгтӕ уыди, мӕ иу гектар ныккарста. Гектар. Гектар та у 100 метры уыцырдӕм, 100 метры иннӕрдӕм. Йе рцарды та афтӕ зӕгъын, йе мӕхӕдӕг, йе ме мгӕрттӕ чи сты, уыдон сты мӕнӕ кӕстӕры дӕр. Мах нырма Советон Цӕдис схъомыл стӕм. Ӕмӕ ахӕм диссаджы заман уыди Советон Цӕдисы, адӕм куыд худтысты кӕрӕдзимӕ, уыцы бӕрӕгбӕтты хъуыддӕгты ӕртӕккӕ та адӕм куыддӕр систы, афтӕ, уымӕн ӕмӕ ер дын ер мах хъӕуы дын ер куы зӕгъон, ер кӕй фӕхъусын, уыдон кӕд цӕстӕй нӕ уынын, уӕддӕр ер ацы аз мӕнӕ ӕхсӕзмӕ йӕхицӕн мӕнӕ хъӕуы фондз зианы уыди. Фондз зианы ӕхсӕзмӕ мӕ цӕг дзы иу сывӕллон дӕр нӕ райгуырди. Ой, кӕцырдӕм цӕуын хъӕубӕсты. Мӕ дын ӕй зӕгъын афтӕ дӕр ер мӕнӕ ам дӕсымӕ ссӕдз азы уӕдта лӕг ер мыл йӕ лӕг йӕ сӕрызонд йӕхимӕ куы рцыди, уӕддӕр зӕгъ ӕмӕ ам цас суадӕттӕ уыди, мӕнӕ ацы йе рбатӕхъойы хъӕуы ам аст комы нӕм и, уӕд суадӕттӕй дӕр бирӕ нал и. Ер мӕнӕ цард дӕр афтӕ цӕуы, ер дӕсымӕ дыууиссӕдз азмӕ куы рацӕуа, уӕд куыд уыдзыстӕм, мӕ кӕцырдӕм уыдзыстӕм, уӕд чи йӕ зоны, ер фӕлӕ сӕ хуыздӕр хуыздӕр заман скӕнӕд. Уӕлӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ уыцы Советон Цӕдисы кӕрӕдзимӕ адӕм куыд хӕссысты ӕмӕ куыд фӕлмӕн цард уыди, куыд раст цард уыди, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи куыд уарзтой, ӕз ницӕуыл фӕфӕсмон кӕнын. Лӕг уӕддӕр сомбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цӕстӕй куы раксиджӕг ӕмӕ кӕд дзы исты ма рауаид мӕ мад ӕмӕ фенин, уой мӕ фӕфӕнды Хуыцарыстӕн фылдӕр мӕнӕ кӕстӕрты.